Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka, umwanditsi n'umutohoji mu mico yacu y'Uburundi. Igikorwa ni ca kindi nyene co kuguma dutohoza imico n'akaranga vyaranze Uburundi bwacu. Uyu munsi rero nkaba nagiye ndashika muri komine Mpinga Kayove, ni muri mu ntara ya Rutana. Aha rero neza na neza ndi mu Mirehe. Mu Mirehe rero niho hari ikigabiro, murakibona ikigabiro rurangiranwa, hamwe hahora hava urugendo rwerekeza i Muramvya batwaye isugi na bimwe muhora mwumva bita ibisiga vy'inkoma. Ikigabiro rero co mu Mirehe niki, murabona yuko bariko baragerageza kugisanura, kuhubaka kugira ngo abantu baje kuhagendera ntibazonyagirwe. Hari hubatswe neza, ariko inkuru batubwiye nuko bitashoboye kugenda neza kuko habaye uwaturiye ivyo vyari vyarubatswe. Tukaba twizigiye rero yuko mu misi ya vuba igihugu cosubira kigakubita inzu ibipfusi kugira ngo iki kibanza kizosubire gitunganywe neza. Ndabona yuko bari bavyitwararitse, n'ibarabara rishika aho ryari rimaze kugirwa neza. None rero ibijanye n'ivyo twita isugi, ivyo bisiga vy'inkoma n'ivyakorerwa muri iki kigabiro, nivyo tuzoganira mu biganiro bizokurikira. Ndiko ndabandanya ndabibatohoreza. Nkaba ndabasezeye rero ikiganiro c'uno munsi rero tugarukize ngaha. Ndabasezeye mvuga nti tugire amahoro.